Wow, lihat teman-teman. Wih, mainan apa ini besar sekali. Wow, lihat ternyata mobil balap. Wah, mobil balap racing ya teman-teman. Kita cari wadah dulu. Wih, ini ada wadah. Kita taruh sini ya teman-teman. Kita langsung cari lagi. Wow, lihat. Ini apa lagi teman-teman? Wow, miring sampai mainannya. Ternyata mobil off-road. Wah, keren sekali ya. Monster off-road. Rodanya besar-besar. Kita cari lagi. Cucu. Wih, lihat. Ini apa teman-teman? Ada mainan lagi di sini. Wah, ternyata mobil beko keruk. Keren sekali ya teman-teman. Kita cari lagi. Wadidaw, lihat. Ternyata di sini lebih banyak sekali tumpukan mobil-mobilan. Wah, besar-besar. Wah, banyak sekali ya teman-teman. Kita langsung kumpulkan satu persatu. Wih, lihat. Ini ada bus tingkat teman-teman. Wah, keren sekali ya. Lihat. Ini bus telolet. Wow, ada helikopter warna merah. Cucu, mantul sekali ya. Wih, ini mobil truk sampah teman-teman. Keren ya. Wow, ada mobil polisi lalu lintas. Widih, lihat, ini dam truk pasir warna hijau teman-teman. Keren sekali ya. Wow, ada truk tangki panjang. Wih, rodanya banyak. Mantap. Wih, lihat, ini ada bulldozer pengeruk tanah teman-teman. Keren ya. Ini mobil truk sampah warna biru teman-teman. Keren ya. Wow, lihat. Ini ada mobil ambulan teman-teman. Keren. Wih, ini bus telolet sepertinya. Keren sekali ya. Lihat, ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren ya teman-teman. Wow, ada mobil balap warna kuning. Mantul sekali ya. Lihat, ini mobil truk tambang. Wih, keren. Wow, ada mobil militer bawa roket teman-teman. Keren sekali ya. Wadidaw, lihat, ini ada mobil pickup hijet. Wih, rodanya besar. Wow, ada kereta api Thomas. Mantap ya teman-teman.
Widih, widih, ini mobil truk mixer. Keren ya. Wih, dam truk pasir warna kuning. Mantul. Wow, ada MotoGP juga teman-teman. Mantul ya. Wow, lihat, ini besar sekali truk kontainer towing warna merah. Wih, keren. Wow, ada kereta api klasik. Mantul ya teman-teman. Wih, ini bus telolet warna merah oleng. Keren ya teman-teman. Wih, eskavator pengeruk pasir. Mantul ya. Lihat, ini ada mobil truk keren. Mantap. Ada bus telolet lagi teman-teman. Panjang sekali ya. Lihat, ini ada truk tangki Pertamina besar. Wow, wadahnya tidak muat. Kita taruh sini ya teman-teman. Wih, ini ada Jeep Off-Road juga teman-teman. Keren ya. Lihat, ini mobil balap McQueen. Wih, keren. Wow, dam truk pasirnya ini lebih besar teman-teman. Wih, mantul ya. Wow, ada tank baja atau tank militer. Keren. Lihat, ini mobil Dinoco. Mantul ya. Ada pemadam kebakaran lagi teman-teman. Keren. Lihat, mobil boxnya besar sekali. Mantul ya, kita taruh sini. Lihat teman-teman, ini ada mobil truk kontainer towing. Mantap. Ini besar sekali teman-teman, kontainer box. Wow, mantap. Dan yang terakhir, ada bulldozer pembersih salju teman-teman. Keren sekali ya. Wih, dapat banyak mainannya teman-teman.